Австрин чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Кикль Херберт цхьаьнакхетта Москвахь Оьрсийчоьнан коллегица Колокольцевца. Дийцаре дина нохчийн мухӀажарех сиха Австри дӀацӀанъяр а, даймахкаш берзабаран некъаш а. Оцу хаамо сингаттам боссийна Австрерчу нохчийн доьзалшка. Венерчу Ичкери центран куьйгалхочо Исханов Хьусайна довзуьйту цигара хьал. ХӀокху деношкахь, 29-чу октябрехь, цул тӀедогӀучу деношкахь, шина дийнахь министр внутренних дел Австрии Кикль бохуш верг Москва вахана хилла, цигахь шайн белхан юкъаметтиг нисъян, цигахь волу гӀазкхий, Колокольцев Владимир бохуш волу министр внутренних дел, юха министр МЧС вовшахкхетар хилла цигахь. Повестке хӀоттийна вопросаш, хӀинца коьртаниг вайна тидаме вай лаца дезаш дерг антитерроризм бохуш, юха террористический, криминал, юха наркотрафик, юха цхьацца вопросаш хилла цара хӀиттийна. Ну, вай сагатдан дезаш дерг нохчийн хӀума ду, и нохчийн депортаци ярий, нах кхузара нохчий дӀа муха бохуьйтур бара. И тема хилла цигахь, уггар коьртаниг и вай сагатдан дезаш дерг, кхузахь вайна ма-хаъара, шорта нохчий бу Ӏаш хӀокху Австрехь. Дуккха хенаш ю, 15, 20 шо кхаьчна, 20 шо ду кхузахь нохчий Ӏаш болуш. ЧӀогӀа къам сингаттамехь ду, кхане йоцу дела, кхузахь Ӏаш долу бераш ду школехь доьшуш, университетехь молодёжь доьшуш. Царна боккха сингаттам хуьлуш бу цунах. ХӀинца заключение, и цара йина соглашение муха ю аьлча, тӀаьхьара пункт ю цигахь, шайн цхьа бахьана хӀун ду, 50 лет экспорта российского газа в Австрию аьлла, и пункт ю цигахь уггар коьртаниг ю, иза газ тӀехула ду шадерг дам, ну, цигахь вайна царна, видимо, лелош, хьадийцарехь спекуляци ю. ТӀаккха вай кхузахь долу вай цхьа жима реакци йина, «Курьер» газетан интервью яра елла. Иза интервью тӀехь дуьйцуш ду кхузахь Ӏаш болу нохчий, цхьа а бандиташ бац, кхузахь Ӏаш болу нохчий хьабаьхкина, тӀам тӀера бойта хьабаьхкина нохчий бу. ТӀаккха да, кхузара цхьацца болу нах Сири бахана, иза вайна хууш ду, уьш дукха бац, уьш где-то 50 валахь, уьш цига дӀаваханарг хӀокху Австрера. Ну, цара бохург хӀун ду, уггар чӀогӀа Европера дукха баханарш Австрера бахана бохуш, цу тӀе хӀоттош акцент ю. Вайна ма-хаъара, российский Ӏедал дукха хенахь дуьйна дахьа арабевлла нохчий, мухӀажирш чуберзо, нохчий чуберзо гӀерташ къахьоьгуш бохкуш бу. ХӀокху деношкахь Путинца кхин керла закон тӀелаьцна, упрощённой схеме возвращения, ну, граждан Российской Федерации, о предоставлении им гражданства, паспорта, выдачи паспортов бохуш и закон ду. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш дерг, хӀокхузахь волу Кикль вуй, кхара хьадийцарехь, пресс-конференцехь хиллачу наха бохуш ду иза, где-то более 700 человек уже дӀаваха, цӀа вахийта кечвина ву шаьш бохуш, иза газетехь яздина ду иза. Оцу юкъе бохуш берш, ша берш криминал бац уьш, ша берш долу цхьа джихадисташ бац уьш, хӀокхара цӀе ма-тиллара. Цу юкъе милла кхача мегаш ву, цу юкъе просто шен цхьа штраф, цхьа ахча ца тоьана дӀа ца елларг кхача мегаш ву, воьдург вогӀург кхача мегаш ву. УьйтӀахь цхьа жима вистхилларг, чӀогӀа цхьа мелкий хӀуманна тӀехь любойнаг цхьа бахьана ду иза юкъе кхача. И сингаттам хӀоранна тӀекхача мегаш бу. Юха кхузара кегий нах, эцциге шайн кегий хиларе терра харцахьа лелла летта эца уьйтӀахь чубоьхкинарш хӀинца цӀа хьежош бу. Вай бакъонаш лар ца яхьа, боккха сингаттам хир болуш бу-кх вайн кхузахь.